Hátt í milljón manns á Gaza eru í brýnni þörf fyrir búnað sem veitir skjól fyrir vetrarkuldanum. Annað árið í röð verða lágstemd hátíðahöld á fæðingarstað Jesú Krists. Nýskipaður samgönguráðherra segir að lagning Sundabrautar verði sett í forgang á næsta ári. Hún verður fjármögnuð með veggjöldum. Það er alltaf best að vera heima á jólunum, segja Grindvíkingar eftir erfitt ár og mikla óvissu. Jól eru haldin í 40 húsum í bænum. Það voru margir á síðasta snúningi í jólagjafa innkaupunum í morgun. Kaupmenn segja landsmenn þó almennt skipulagðir í innkaupunum en síðustu ár. Það er vissara að hafa augun hjá sér í umferðinni í dag því jólasveinarnir eru hvergi nærri hættir að glæðja landsmenn þó kominn sé aðfangadagur. Komið sæl. Hátt í milljón manns á Gaza eru í brýnni þörf fyrir vetrarbúnað samkvæmt Sameinuðu þjóðunum. Fólk sem hefst við í tjaldbúðum kvartar sáran yfir rigningu og kulda. 444. Það er fjöldi dagana sem íbúar Gaza hafa mátt búa við nánast linnulausar árásir Ísraelshers. 85% þeirra eru á flótta. Og tjöld eins og þetta veita ekki mikið skjól fyrir rigningu og kulda. أنا وولادي طول الليل قاعدين مسكين يعني كل واحد وعى كل واحد صحن من في الخيمة هنا شوي بتنقط هنا يابا بتنقط شوي هنا بتنقط شوي أنا وولادي الصغار هذا طول الليل وهو برجف ابن الصغير من السقعة. Mörg þeirra sem hafa neyðst til að flýja heimili sín tóku lítið með sér. إنه لما أنا بغير لابني كل أسبوع مرة بشلحه إشي بشلحه البلوزة بغسلها لما تنشف بلبسه إياه بعدين بشلحه للباس وبغسله إياه لما ينشف. وأنا أعاني حتى يعني يوجد عندي بنت عمرها 7 سنوات يعني إذا كانت تبكي في الليل من كثرة وشدة البرد. Sameinuðu þjóðirnar áætla að hátt í milljón manns hið minnsta séu í þörf fyrir vetrarbúnað. لا ملابس منيحة ولا جرابين ولا إشي ما عمرنا توقعنا نعيش الحياة هذه. أنا كان بيتي كتير كويس بالشمال. Annað árið í röð verða ekki tendruð jólaljós í Betlehem, fæðingarborg Jesú Krists. Líkt og í fyrra er lögð áhersla á að biðja fyrir friði. Vegna erfiðrar stöðu á Vesturbakkanum og mikilla þjáninga Palestínumanna á Gaza verða jólin í Betlehem lágstemd. We are just going to practice our faith in the churches, prayers for God to help the Palestinian people and to end the suffering of the Palestinian people and to achieve peace in the region. Yfirleitt fjöldi ferðamanna í Betlehem jól en ekki í ár. Hótelin eru tóm og fjöldi fólks hefur mist vinnuna. We have 25 families carving for us all the olive wood carvings. All these different kind of family. The rosary and a family, the nativity sets another family. Imagine all these family they are now sitting without any work. Betlehem á Vesturbakkanum í Palestínu sem Ísraelar hernámu að hluta 1967. Ísraelar hafa hertekið enn meira land síðasta árið og drepið yfir 800 manns þar. Í nokkura tuga kílómetra fjarlægð Gaza, þar sem mannúðarsamtök eins og Amnesty International saka Ísraela að fremja þjóðarmorð. Bandag fjölskyldan á Vesturbakkanum kristinn og í fyrra skreyttu þau ekkert vegna ástandsins. Í ár verða jólin lágstemd og þau eru búin að skreyta tréð. I felt kind of happy but kind of sad because I was happy because we get to decorate and celebrate, but I was kind of sad because people in Gaza don't have anything to celebrate with. Nýskipaður samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra segir að lagning Sundabrautar í Reykjavík verði eitt af fyrstu verkum nýrrar ríkisstjórnar í samgöngumálum. Hún verður fjármögnuð með veggjöldum. Ráðist verður í framkvæmdir allt land í samgöngumálum á næstu árum samkvæmt stjórnarsáttmála ríkisstjórnarinnar sem kynntur var helgina. Þar segir að ætlunin sé að rjúfa kyrrstöðu í jarðgangagerð og vinna á viðhaldsskuld í kerfinu. Já, fyrsta verkefni til ég að setja Sundabraut í forgang og svo gert ráð fyrir stjórnarsáttmálum að jarðgöng og það verður líka handa við það að hafa ein jarðgöng í gangi hverjum tíma
og eins og segir í inngangnum líka, þá eru innviðaframkvæmdir sem að styðja aukna verðmætasköpun í landinu og það ákveðnar hafnarframkvæmdir og annað sem ég hef í huga. Vinna við undirbúning Sundabrautar hefur staðið yfir í mörg ár og ætlunin að hönnunarvinnu ljúki í vor. Í framhaldi verða lagðar fram breytingar á aðalskipulagi Reykjavíkurborgar. Eyjólfur segir að framkvæmdirnar verði fjármagnaðar með veggjöldum. Ekki liggur fyrir hvort svipað fyrirkomulag verði notað til að fjármagna önnur verkefni. Já, Sundabrautina klárlega, en ég tel að það verði ekki settar á, það er ekki annað sem er í spilunum hvað það varðar. Ný ríkisstjórn hefur tekið við völdum í Frakklandi, sú fjórða á þessu ári. François Bayrou, nýskipaður forsætisráðherra, kynnti stjórn sína í gær. Bayrou býður ærið verkefni. Síðasta stjórn fékk á sig vantraust eftir að forveri hans, Michel Barnier, þröngvaði fjárlögum í ósætti í gegnum þingið í krafti sérstaks stjórnarskrárákvæðis. Margt þungavíktar fólk í frönskum stjórnmálum var tregt til að leggja lag sitt við ríkisstjórn Bayrous, sem er talin líkleg til að annarkvort falla eftir nokkra vikur eða koma engu í gegnum þingið. Grindvíkingur segir æðislegt að geta verið heima á aðfangadag með gamla jólaskrautið og jólaandan. Árið hafi einkennst af óvissu. Forseti bæjarstjórnar segir að vinnuframlag fólks gerir þeim kleift að vera heima jólin. Það er augljóst í hvaða húsum í Grindavík eru haldin jól. Það er fólk í rúmlega 40 húsum í bænum. Það er alltaf best að vera heima jólunum. Það er svona notalegt að sé kannski, við séum ekki komin að þolmörkum einhvers, mögulega einhvers, þannig að það getur svona farið vel mann hérna núna. Skýr ummerki eftir jarðhræringarnar eru sýnileg í kjallaranum hjá Ásrúnu. Miðað við hraða landeris undir Svartsengi telja vísindamenn að næsta gos gæti orðið í febrúar. Á einu ári hefur gosið 7 sinnum í Sundhnúksgígaröðinni í samtals 114 daga. Ásrún hlakkar til að halda jól heima. Eina hefðanum er að taka bara upp jólaskrautið og svona sem að geyma gamlar minningar. Dagbjört, betur þekkt sem Didda, er grindvíkingur í húð og hár og hefur að mestu leyti verið þar síðan í vor. Það er æðislegt að geta verið bara heima hjá sér, í heimilinu sínu og með gamla jólaskrautið sitt og bara jólaandan sem að maður er vanur. Öllum sem vilja er heimilt að fara til Grindavíkur sem Ásrún segir skipta marga máli sem hafa ákveðið að selja húsin sín. Svo eru alltaf margir sem er að fara hér út í kirkjugarð og að leiði ástvina sinna og líka notalegt að geta tekið á móti gestum og svona, ekki skipst á jólapökkum í Kringlunni eins og ég gerði síðustu jól. Þetta er náttúrulega búið að vera ótrúlegt ár. Það er eiginlega ekki til nein bara orð yfir þetta. Það er svo mikil óvissa alltaf, maður veit aldrei, svo er maður bara að reyna að vera glaður og góður og taka öllum með ró og maður verður náttúrulega að gera það bara fyrir líðan sjálfsins. Þakklæti er manni efst í huga og ég held að vinnuframlag fólks gerir okkur það kleift núna að vera hér. Og mér finnst það einhvern veginn bara, svo fallegt allt saman Það er varað við ferðalögum á landinu í dag og næstu daga vegna veðurs en spáð suðvestan stormi. Og Birta Líf Kristinsdóttir veðurfræðingur, þetta á að skella á bara í kvöld það leyti sem að jólin ganga í garð. Já, það er ekki bara suðvestan stormur, heldur eru él með þessu mjög dimm él. Það eru hryðjur og skafrenningur, erfið aksturskilyrði. Það eru appelsínugular viðvaranir sem eru í gildi frá svona 7-8 í kvöld og fram eftir degi á morgun vestanvert landi. Þá er ég að tala Breiðafjörð, Faxaflóa og Suðurland. En veðrið gengur ekkit almennilega niður fyrir annan í jólum. Viðvaranir eru að renna út þá morguninn. Gæti alveg framlengst eitthvað aðeins en það er þetta suðvestan hvassviðri eða stormur með éljum og bara ekki mikil ferðaveður. Ekki mikil ferðaveður, við brýnum það fyrir fólki að passa sig á og kynna sér veður og færð áðurlegtir í hann. Fjöldi fólks leggur leið sína í kirkjugarða í dag og yfir hátíðarnar til að minnast látinna ástvina. Höskuldur Kári Schram er í Fossvoginum og er mikil umferð þar? Já, hér er bara töluverð umferð og talandi veður, það byrjaði að snjóa allhressilega núna bara fyrir nokkrum mínútum en hjá mér er Helena Þorgeirsdóttir, sviðsstjóri hjá Kirkjugarður Reykjavíkur. Hvernig hefur þetta gengið hjá okkur í morgun? Þetta ekki bara gengið mjög vel, það er svolítil hálka þannig að við biðlum bara til fólks að vera vel búin með mannbrota og bara fara varlega.
en umferðin hefur gengið bara mjög vel. Aðeins svona stoppa upp í Gufunesi en það leystist fljótt úr henni með hjálp lögreglunar. Þannig að það aðeins umferð þungi hérna að kirkjugörunum? Já, það er það, en þeir hjá lögreglunni, þeir eru að stýra því, þannig að við fáum hjálp þaðan. En þú talar hálku, þið mitt vöruðu við í sérstaklega í morgun. Hefur einhver verið að detta og slasa sig? Við höfum ekki fengið fregnir af því, en það verður bara að fara varlega. Það er fljúgandi hálka, það er búið að vera í alla morgun að reyna að salta og sanda og hérna þannig að við höfum gert allt sem við getum gert. En svo er það bara í hendur fólks að fara varlega. Þið er lokið fyrir alla akandi umferð inn í kirkjugarðinn hérna á aðfangadag. Hvernig á fólk hvað á fólk að gera sem kannski á erfitt með gang? Það verður bara að koma eftir klukkan 2. Þá opnum við höfum þennan glugga frá 11 til 2 til að fyrir gangandi fólk að koma og hinir verður þá bara að koma eftir það. Einmitt, takk hérlega fyrir þetta, Helena. En það eru eflaust margir sem eru svona að klára síðustu jólainkaupin þessa stundina og ég veit að Sólveig Klara, fréttamaður, hún er niðri í Kringlu. Er einhver á ferðinni þar, Sólveig? Nei, fólk er svona að tínast hérna út úr Kringlunni en það lokuðu alla verslanir hér klukkan 1. En ef einhverju enn eftir að græja síðustu gjöfina eða rauðkálið á jólaborðið, þá eru einhverju verslanir sem eru opnar aðeins lengur. En við hittum nokkra sem voru síðasta snúning í morgun og skulum heyra hvað þau höfðu að segja. Í hvað erindagjörðum ert þú? Kaupa síðustu jólagjafirnar. Er það ekki? Gerir maður það ekki alltaf aðfangadags morgun? Er það hefðin hjá þér? Já, ég reyni að gera það. Mér finnst það svolítið skemmtilegt. Aðeins að hlaupa til og kaupa eitthvað svona smá. Þvældist inn í gærkvöldi og sá allt í hennu hvað ég hefði átt að gefa í jólagjöf. Og hérna, maður náttúrulega kjaftar ekki frá því svona fyrir framan alþjóð. Eru margir sem koma og versla svona síðustu gjafirnar á síðustu stundu? Já, það er allan einhver það. Allan einhver. Ekki jafn mikið á Þorláksmessu allavega. Er auðvelt að selja á þessum degi? Er fólk tilbúið að kaupa bara hvað sem er? Ég held að fólki kannski afgreiði sig bara svolítið sjálft aðalega. Að það veit nákvæmlega hvað það er komið til að vera. Þannig að það er kannski auðvelt að selja í rauninni. Eða mikið eftir? Nei, það er eitt jakki og mögulega eitt rakspyri. Það voru við góð. Fyrir hvernig verða að kaupa? Bara að má ekki gjöf upp. Spurði ég þig bara hvað þú ert með í pókanum? Já, það er eins og að spyrja jólasveinin. Þannig að það er ekki gefið upp. Já, ég er að greiða síðustu fyrir vinnu minn og ég er bara búinn að hlaupandi og veit ekki hvað ég kaupa. En fannst það lokum eitthvað? Já, ég fann inni sko. Við erum örgulega bara að reyna að finna jólagjafir. Jólakjól fyrir mig. Svo þú farir ekki í jólaköttin? Já. Hvernig jólakjól langar þig í? Rauðan. Ekkert vont að versla svona í stressi? Finnst ykkur ég var stressaður? Ég er alveg sultur slagur sko. Þannig að ekki stress. Tóku jóga í morgun, aðeins í bókabúðina, 1 koffi og svo er það bara spaðið og klári kvöldi. Vonandi eru sem flestir sultu slakir en hingað til mín er kominn Benedikt S. Benediktsson, framkvæmdastjóri Samtaka verslunar og þjónustu. Hvernig hefur svona jólaverslunin verið í ár? Hún hefur verið bara mjög fín. Ég held að verslunarfólk sé yfir höfuð bara ánægt með stöðuna. Það er svona útlit fyrir að þetta sé eitthvað umfram væntingar þó að endanlega tölur leik ekki fyrir. En það er kannski ekki síður það sem fólk hefur verið mjög ánægt með er bara hvað stemmingin hefur verið góð, hvað hefur verið svona mikill jólaandi í verslunni. Fólk greinilega byrjaði snemma jólainkaupin, væntanlega á þessum afslátardögum í nóvember og þess háttar. Þú talar stemningu, skemmir svona netverslunin ekkert fyrir að því hún er að aukast svo mikið? Nei, ég meina íslensk netverslun virðist hafa verið að vaxa á sama tíma og að heildina litið þá er allavega tilfinning verslunamanna að þetta bara sé ykkur dálítil aukning á milli ára. En auðvitað hefur það ykkur áhrif en það er bara eitthvað sem að íslensk verslun stendur frammi fyrir að hún er í alþjóðlegri samkeppni. Þá tróði hérna í Kringlunni í dag, er fólk svona að fresta innkaupunum frekar núna en áður? Ég veit það nú ekki, ég var spáð í viðtali í morgunútvarpinu að tími eftirlegukindana væri sennilega búinn af því að menn væri svo skipulagðir en svo frétti ég nú af ykkurum hópu þeirra hér í morgun þannig að það er kannski erfitt að giska nákvæmlega á hvernig staðan er en það er allavega trendið virðist vera það að fólk er að byrja fyrir.
En þú ert einn þeirra, þú fékkst að laumast hérna í eina búð áðan. Varstu að græja síðustu jólagjöfina? Nei, ég var að kaupa kattamat og kaffi, bara til að vera tryggur með byrðir, sko. Það er gott að tryggja sig. Takk fyrir þetta, Benedikt, og við kveðjum hérna úr Kringlunni. Takk fyrir það, Sólveig Klara Ragnarsdóttir. Og jólasveinarnir sitja ekki auðum höndum á aðfangadag þó allar skógjafir séu afgreiddar. Þeir voru nokkuð skrautlegir í Mosfellsbæ í morgun á leið sinni að gleðja börn í bænum. Hann fer ekkert áfram þessi! Svona! Góðan daginn! Á hvaða ferðalagi eru þið? Við erum bara að kíkja á krakkana. Á hvaða ferðalagi eru þið, segir nú bara. Heyrðu, við erum á leiðinni hérna. Bara að gleðja krakkana. Já. Búið að gefa í skóginni alla nótt. Þetta er nú svona síðasti slurkurinn í þessu. Eru þið ekkert orðið þreyttir? Jú. Heyrðu, við erum að fara að gleðja krakka hérna núna í tungu, hvað heitir þetta hérna, Kvíslatunga? Já, tunga. Góðan daginn hér. Eigið þið heima hérna? Já. Já, nei og frúin öfni líka. Hafið þið sem mamma kissa jólasvein? Þetta er aldrei niður okkur. Já, þetta er sko. Það er nóg til. Og það slapp enginn við kveðju frá þeim félögum, ekki einu sinni úlingurinn á heimilinu. Nei, góð daginn! Það er mikið að verðlagni. Velkomin á fætur. Er þetta systir þína? Já. Fæstu þú eitthvað í skóinn? Já. Já, það er velkomin. Þurrka stýrurnar og það koma jól bara. Og trekki í þér einhver. Herðu, ef við ekki að taka einu mynd? Jú, ekki. Hvað, þessa? Já, þessa bara. Já, tökum þessa mynd bara. Og þá er ekkert annað eftir en að rifja upp það sem var helst í þessum fréttatíma. Hátt í milljón manns á Gaza eru í brýnni þörf fyrir búnað sem veitir skjól fyrir vetrarkuldanum. Annað árið í röð verða lágstemd hátíðahöld á fæðingarstað Jesú Krists. Nýskipaður samgönguráðherra segir að lagning Sundabrautar verði sett í forgang á næsta ári. Hún verður fjármögnuð með veggjöldum. Það er alltaf best að vera heima á jólunum, segja Grindvíkingar eftir erfitt ár og mikla óvissu. Jól eru haldin í 40 húsum í bænum. Það voru margir á síðasta snúningi í jólagjafainnkaupunum í morgun. Kaupmenn segja landsmenn þó almennt skipulagðir í innkaupunum en síðustu ár. Það vissar að hafa augun hjá sér í umferðinni í dag því jólasveinarnir eru hvergi nærri hættir að gleðja landsmenn þó kominn sé aðfangadagur. Þá er þessum fréttatíma lokið. Næstu fréttir verða í útvarpinu klukkan 4 en það verður fréttavakt á RÚV.is í kvöld og nótt. Takk fyrir samfylgdina, hafið það gott og gleðileg jól. Góðir félagar og gestir. Þá komum við að stóru stundinni. Íþróttamaður ársins er Vala Blósadóttir. Sigurbjörn Bárðarsson. Sara Björk Gunnarsdóttir. Ólafur Stefánsson. Geir Sveinsson. Alfreð Gíslason. Örn Arnarsson. Ragnheiður Runólfsdóttir. Aron Pálmarsson. Jón Arnar Magnússon. Ólafía Þórunn Kristinsdóttir. Alexander Pettersson. Margrét Lára Leðarsdóttir, knattspyrnukona á Val. Ásgeir Sigurvinsson, knattspyrnumaður. Gísli Þorgeir Kristjánsson. Á RÚV í kvöld. Nóttin var svo ágæt ein. Helgi Skúlason les kvæðið og Sigríður Ella Magnúsdóttir syngur ásamt kór Öldutúnsskóla. Upptaka frá 1986.